kallis. Too vett mulle palun. Kuule, mul on hullult tükk päev seljad, aga ma ei jõua. No, mine too, noh, ma kurk kuivab. Inimesele meeldib ikka maailma jaotada kaheks eri osaks. Pimedus, valgus, headus, kurjus, üleüldine yin ja yang. Ka mina jaotan enda maailma kaheks osaks. Selleks, mis on ilus ja selleks, mis ei ole ilus. Mitte ilmtingimata kole, sellepärast, et kõik, mis ei ole ilus, ei pea olema kohe kole. Mulle meeldivad ilused asjad ja eriti ilused inimesed. Mulle meeldib neid enda ümber koguda. Ja ma arvan, et kui ma kogun enda ümber piisavalt ilu, siis ma elan ilusat elu ja minu elu on hea ja ma olen õnnelik. Kas ma olen pealiskaudne? Jaa, ma olen pealiskaudne. Kas sisemine ilu läheb mulle korda? Ei. Ma arvan, et sisemist elu ei eksisteeri. Sellepärast, et ilu on siiski ju väline omadus. Ja olgu inimesed võivad olla head, nad võivad teha häid tegusid, aga see ei ole ilu, see on headus. Kui inimesed vaatavad kunstinäitust, nad vaatavad mõnda maali. Nad peaksid hindama eelkõige kunstniku tehnilisi oskusi. Olgu, me võime öelda, et kunstnik tahtis selle pildiga öelda seda ja selle värvi raibuga siin hoopis seda ja imetada, kui sügav hing oli selle kunstniku. Hing hingeks, maal on ilus ja mina vaatan seda sellepärast, et see on ilus ometi. Ma olen ka üpris aus inimene. Kui keegi on ilus, siis ma ütlen talle, et on ilus. Kui keegi on kole, siis ta ei meeldi mulle ning ma väljin seda inimest. Kui väga vajas, siis ma ütlen talle, et on kole. Ning kuigi see võib tunduda natukene ülekohtune, natuke ebaviisakas. Ma üritan olla nii viisakas, kui ma suudan, aga eelkõige tahan ma olla aus, sest ausus on ilus. Väike olin, siis mind tegelikult nagu ei olnudki. Ma ei elanud just päris selles samas reaalsuses, kus me kõik. Ma elasin filmides ja raamatutes, arvutimängudes, omades mõtetes. Ja ma kartsin. Ma kartsin kohutavalt kõike, sest et kuna minu ümber ei olnud mitte midagi ega mitte kedagi, siis ma olin üksi ja mind ennastki päriselt ei olnud. Ma olin täiesti selgroht. Kõige rohkem kartsin ma üksindust, seda füüsilist üksindust. Kui mind jäeti üksi koju, siis ma tavaliselt ei lahkunud mitte kunagi sellest toast, kus ma olin. Ma paiknesin nii, et ma olin tavaliselt nurgas ja nägin tervet tuba. Et mul oleks ülevaade. Või kui ma vaatasin telekat, siis ma olin toa keskel, võimalikult seina lähedal. Mul oli sall alati kaelas ja ma olin väga kangelt, et ma ikka näeksin, mis toimub. Ma ei tea, mida ma kartsin. Kõike, lihtsalt kõike. Kartsin, et keegi tuleb. Ja veel kartsin ma pimedust. Ma ei suutnud öösid uinuda, kui ei põlenud tuli. Tavaliselt küünal ja ei mänginud muusika. Ja kui üks meist välja läks, siis oli reaalne paanika. Mõnikord ma olin täiesti kindel, et voodis minu teki jalg on tarante. Ma lihtsalt tundsin, kuidas selle karvased koivad roomavad mööda minu sääri
ja see oli kohutav. Teinekord ma arvasin, et Freddy Krueger lööb oma küüned läbi madratsi ja tõmbab mind ribadeks. Fantaasia. Ma ei suutnud magada, kui ma pidin alati magama nii, et minu jalad olid teki sisse mähitud ja teki küljed olid ka minu alla peidetud ja tekk oli kaelani, nii et kael oli kaitstud. Siis ma sain magada, muidu mitte. Kunagi läksin välja õue mängima ja kondasin kusagil mingite kuumajakaste vahel. Ja majast tuli välja mingi vanamees ja hakkas minu peale karjuma. Kasi, mida siin pagan, ma raive! Ja noh, ma hakkasin kartma. Karjusin appi ja jooksin minema. Vähemalt 2 aastat, eriti just tormiste löödel, ma olin täiesti kindel, et see sama vanamees seisab kirvega minu voodi kohal. Ja, nii see käis. Kunagi elasin 2 kuud Saksamaal. Ja ma ei jäänud öösiti mitte kunagi magama, kuigi me elasime ühetoalises korteris. Sest et ma olin kindel, et varjud on tegelikult teemonid, kes tahavad mind endaga ära viia. No jah. Ja nii see käis. Ma arvan, et läbimurre tuli siis, kui ma olin 10 või 11. Me elasime Soomes ja noh, suvel. Ja oli kohutavalt pala. Selline täielik leitsak. Lihtsalt juba. Mitte midagi teha ei suutnud, mõte ei funganud, mitte midagi. Ja mul oli suletekk. Aga ma pidin ju magama nii, et ma olin tekkiga täiesti kaetud. Ja ma ei saanud magada. Ma ei suutnud magada, sellepärast, et mul oli nii pala. Ja mul oli nii halb ja ma tahtsin kohutavalt vett juua ja ma tahtsin selle vastiku tekki endast eemale lükata ja seda mitte kunagi enam näha, seda põlema panna. Aga ma ei saanud sellepärast, et see oli hirmus ja see oli jube ja ma lihtsalt, ma pidin alati olema tekiga kaetud. Mitu ööd, 3 või 4 vähemalt, see oli täielik sisemine konflikt. Ühelt poolt on reaalne õud ja hirm ja teiselt poolt on füüsilised vajadused, lihtsalt elementaarsed füüsilised vajadused. Ja ma ei suutnud mitte midagi teha. Lõpuks võitis ikkagi füüsiline pool, ellujäämisinstinkt, iroonilisel kombel. Ma kolisin magama oma vanemate tuppa, vahetasin oma teki välja teki koti vastu ja panin salli kael. Esimese tööd ma olin täiesti kangestunud. Ma jäin magama alles rammestumisest, sest et ma magasin esimest korda üle aastate niimoodi, et ma ei olnud täiesti tekiga kaetud. See oli šokeeriv minu jaoks. See oli täieli psühholoogiline läbimurre, aga see oli nii jube ja hirmus, aga samas see oli nii hea, sest et see oli nii vaba ja nii mõnus. Ja sealt hakkas minema. Järjest enam. Ja ma ei pidanud enam magama nii, et ma olen üleni tekiga kaetud. Ja me kolisime umbes 3 aastat hiljem. Tolleks ajaks oli juba täitsa okei. Minu isa veel avaldas muret, et no ma ei tea, kas sa ikka saab hakkama. Noh, et omaette tuba ja vaikus ja pimedus. Aga mulle meeldis, ma olin valmis, ma tahtsin. Siia maani mõnikord, kui ma öösiti magan ja mul on pala, ma pistan jalad tekijalt välja ja ma mõtlen, et jah, ma võin. Ja mulle meeldib see kõik. Mulle meeldib see pimedus. Mulle meeldib vaikus. Mulle meeldib see, et ma ei ole ise enda ori. Mina? Ei ole varastanud. Ma tean, et sa varastasid. Ei varastanud. Ma ei varasta asju. Ma sõitsin su jalus rattaga. Katki. Varastasin, jah. Kinkisin Marile. Kui juba aususe peale asi läks, siis on ka minul nii rääkinud.
Ühel päeval hakkasin ma mõtlema, et miks ma olen selline nagu ma olen. Noh, et küllap olete kõik mõtlema. Ja ma üritasin ennast lahti mõtestada kahe sõnapaari jaoks, mis mul on üsna tihti öeldud. Üks neist on siis kunsti, loome, mis iganes hinge inimene ja teine on mässa. Selle esimesega tuli kohe meelde see, kui ma väiksena. Meil oli suvila ja suvepäev oli ja jube tore oli jõues mängida, aga igaks kiskus. Mängisin seal oma õega. Ühel hetkel otsustan, et nii, nüüd saab minust metsamees. Võtan kirve, lähen metsa, raiun puu maha, raiun pilbastaks, kui ta on koju liidi alle ja see ongi tubli mees. No võtsin siis kirve, loistasin metsa. Aga see läks meeldima. Ja meeldis kohe nõnda, et ma võtsin kirve, loistasin koju tagasi üle põllu. Läksin metsa tagasi. Ma olin seal esimest korda päris mitu tundi. Ja see läks mulle meeldima. Meeldub siia maailmus juures. Noh, siis muidugi 12 aastaselt tulnud suur romantismi laine, mis mind valustas nii öelda. Sellises muidugi kõvasti nurtsu juurde. Ja mässa. Sellega on kusjuures üks väga lahe ütlus. Selle ütles mulle minu geograafia õpetaja. See kaas umbes nii, et Kalle, sa oled kõige suurem idealistlikust egoistist värdes, keda ma oma elu jooksul kohanud olen. Ja see reaalselt oli, ma võin kesse südame pandud, et see reaalselt oli. Ja alguses oli see muidugi paras šokk, et noh, õpetaja ütleb õpilasel niimoodi. Ma olin nagu tõsiselt endast väljas, et noh, ei saa, aga tegelikult kui tõele au anda, siis mulle meeldub see lausa. Ja ma olen uhkud selle lausega. Ja kui ma enda põhjuse peale, siis ilmselt oli põhjuseks minu. Oli läbi mulle see, kui igapäes väiksena, kuni 10-aastasin. Ma ei kuulanud absoluutselt muusikat. Noh, lihtsalt üks fakt, mida te võiksite teada. Ei kuulanud absoluutselt muusikat ja ma ei leidnud sellest mitte midagi huvitavat. See oli lihtsalt mingisugune, mis iganes uskne asi, mis iganes, mis hullutab inimesi ja millest mina aru ei saanud. Jumal tagatud, et ei saanud. Ma olin juba uhke, et ei saanud. Ja siis, kui ma sain 11 aastaseks, siis mulle kingiti sünnipäevaks muusikakeskus. Ja tollest hetkest saati hakkasin ma siis muusikat kuulama. Ja kuna see oli minu jaoks nii vabastav ja seal oli nii palju väljendusviisi, siis ühe hetkel ma hakkasin mõtlema, et ma ei pea laulama. Ja ma ei pea tegema nii nagu teised teevad ja ma ei pea kogu aeg mõtlema sellele, et äkki keegi arvab teisiti ja siis minu ja tema arvamus ei lähe kokku. Ühesõnaga, mina leidsin oma vabastust teie muusikast. Ja küllalt nüüd ma siis mõelgi mässa. Nii,